Mangang di situ. Hah, mangang mana-mana di situ? Bantu baru anda tajuang mah. Kemari long bunci. Ada masalah ada angkua. Ang hidup yang ada masalah taruh semua. Ang cari tolak kerabat kau. Ngosolah. Hari pagi urang babi dua tarui kamuaro, rabab digesek cari tomaswa iko kisah tantang diri ambo matuane. Tu cari tuan lah. Spiderman mamanje batang patai, kakinya bangka digigi de ulek bulu. Iyo carito kaden mulai angage dan piti ketek 5 ribu. Ndak bisa doh. Baawa angko sampili karyang bana, anak manci mati ta sapi, urang sampili kuburannya sampi. Sampi lah. Dunia kau mah Apollo tuh. Layang-layang warna-warni talinya putus disembah kapatabang. Kok den sabik nasib den kini raso dioya. Dek gampo gadang matuane. Kau waang jadi oleh. Tapi hari gampo. Oh iya. Nandi bilang katiko tu tumpak kapado diri ambo. Sabananyo aden male menyabitkan kisah den kabake waang. Batu. Soalnya muli waang ko agak ember. Kini den lah insaf. Oke lah. Dangakan dewa ang elo-elo jo talingo ang nan pakatu. Betul. Nandi sabui nandi baritokan sama sotu ambo menjadi PTT. PTT ko ako. Mbak au takwa angko indah update bana. PTT tu makasihnya pengangguran tingkat tinggi. Oke deh. Maalun sajo ambo hanya tamat S2. Hebat bah? Hebat apa kecewa angko. Tamat S2 tuh tamat SMP muka suinya. Iya. Engkau desa bui jadi ambo. Ambo anak surang tongga babeliang. Ama ambo jando semanja ambo dalam kandungan. Sampai kini amak den masih single parent. Jomblo tuh? Yoi. Apa penuh kama? Ko apa denan kawa ang tanyokan anak kanduang sebirang tulang ketiko amak den mengandung apa den mailang. Lampe puluh tahun lamonyo sampai kini tidak ada kabar berita. Antali di jua apa den tu kini antalanya gulung de ombak tsunami Aceh. Di Aceh tinggal dulu. Indah aden tinggal di Padang. Nggak nyambung penuh ke doma. Suko den lah. Nama ngecek muncul den mangawa ang ebo pulo. Hakmi mangayu. Yes, nice. Amak den nyo tinggalkan dalam keadaan melarang. Kadang-kadang kami makan sekali sehari. Kadang acok kami puasa.
Samba meminta-minta kata tangga sebala, mbak itu merasai duit kami ketika tu tapaso amak den. Karajo sebagai baby sister. Jua badak baby mak penuh. Mbak awak angkoi si utak waang selemo sajo. Baby sister tu muka sweetnya tukang kasuh anak lejale dewaang. Oh, tu balik mak penuh. Hei, pada suatu hari ketika tu Aden sedang lalok lama bakaruh di lantai. Tiba-tiba amak den majago anden ketika tu. Pono, jago pono. Aden indak namo jago juong. Nyosiram aden de amak den joyange. Baru aden tak jago ketika tu. Bunyi tu. Tapi bunyi angok. Oh iya. Kena barang dan tu lah mati dan. Ya sentiang ya. Bau nangok nago angok angma. Tapi aden baru jago lalok mak. Ba amak kong. Bakato amak den ketika tu. Anak baru di batang mangga. Duduk bajuntai mamakan bakwan. Duduk lawaang pono agak sabanta. Ado para lu nama katokan mai. Silakan mak. Daripada waang memadek labua sajo. Idik samo jo musang. Siang lalok malam batanggang. Rancak lawaang cari karajo. Apa kerajuan yang kadang kerajuan mak? Eta sarawaang sajo. Asakan halal. Asakan waang indak menjual narkoba. Siap mak. Kalau ba itu kece amak segera ambo laksanakan. Pada hari itu juo ambo barangke dari rumah. Siap mandi lah ganti baju. Ambo barangke keluar rumah. Letak taletai bak kacang majalang junjuang. Taletak talalai-lalai bak anggang mamalik gunduang. Barangke ambo dari rumah ketika tu. Tinggal dulu samantaro. Oi mandekan duang ambo mencari karaja. Nandi bilang sama suatu ambo coba melamar sebagai karyawan depot air minum. Ambo langsung bosobok je onernya. Bakato ambo ketika tu kepada udanan punya depot air minum. Le bisa melamar kerja Skoda. Lai dia. Adik ni mau jadi apa? Driver? Sales? Atau kasir? Kalau driver tu apa tu dang? Driver tu kerajo jemput antar galon membawa becak. Lai pandai awak mau becak. Oh kalau mau becak tu kecil deh awaknya tu dang. Acik le dengan syarat. Apa dang? Lain ndak ada waang riwayat mengidap penyakit sawan ayah. Oh lain ndak doda. Kalau apa den yo dulu kecil amak den. Kok iyo kakarajo waang disiko gaji yo keteknya dia. Gajiannya 1.500 per galon. Karajo yo agak seketek bare. Jam 8 pagi waang lah mulai kerajo. Ale telok deh waang. Laida. Kok iyo waang serius kerajo disiko. Coba waang tes dulu training membawa becak.
De ambo samangek katiko tu becak langsung ambo engkong masak padi na orang gantiang kupuknya tampak di pamatang mesin duit roda bagel yang basik kaki roda di belakang. Dari satu opor kado, dari dua opor katigo, itu kancang contohnya becak, dek malang tasuonya diri ambo, baguluang buluang becak, dek ambo ke dalam banda, berang bos depot minum kambo katiko tu, lesrisan kerajoko. Kecang pandai ambo becak aja tu dah angko becak ko. Sorry dah tangan ambo lama sabala. Maklum saja efek siap divaksin. Berkali vaksin benar. Ala 5 kali dan divaksin deh. Itu mangkok badan den lama sabalai. Hai saraso aden kanai struk ringan. Barek mah? Indak barek lai. Jangankan setruk soto pikap sajo barek de angma. Indak dibilang-bilang banang. Abi hari baganti hari, abi minggu baganti bulan, abi bulan baganti tahun. Lampe tahun lamonyo ambo karajo di depot aye minum. Walau sakit pinggang ambo dek mangkek galon, tapi dan tetap karajo happy saja. Ala banyak pulau pelangganan dapat di ambo ketika tu. Ada pelanggan ambo surang banamu apa Mansur. Pas ketika tu ambo mantakan ayah galon ke rumahnya. Hari Minggu kalau ndak salah. Bakat tu apa Mansur tu kebakai ambo. Kalau apa calik waang pono. Rajin nampak de apa karajo. Wah angko tipe pria pekerja keras nampaknya. Ledak mambo awak apa kompak. Kambang puluh dong dan di apa. Tapi dong lah kambang jo. Tahu saja apa aku main. Apa serius kok pono. Kok lain namu ang pono jadi menantu apa. Babini jo anak apa. Anak apa ko guru deang. Tapi inyo yo baru honor. Namunyo angel. Lasarati urang nak bakandak kana apa koma. Tapi kasadonyo apa tula. Ndak suku apa dong. Tapi kalau Jawa ang pono. Apa setuju bana. Wah angko tipe minantu idaman apa. Oh iyalah. Eba aku waang meraso baper sajo. Aden makasihnya bukan waang. Kalau waang kola expire. Dasar waang tubang. Tua bangka. Bakato ambo kapado apa Mansur. De ambo ndaba ado pak antako de anak apa se angel. Le namanya jambo. Kalau itu tanang sajo lapono. Ambo nama hitam mamutiakan. Kalau ambo suku angel tu pasti suku. Bakato ambo katiko tu. Cari contoh barang dulunya pak. Oke, siapa takut. Itu kata Pak Mansur ketika tu kebake ambo main. Tunggu sabanta pono, ambo panggiakan anak ambo. Angel, kemarilah sabanta. Iya papi.
Indak lamo di antaronyo Angel tiba di hadapan ambo. Takajui ambo katikoto tasiro darah di dado. Ndak tangguang harumnya parfum Angel. Babaun daun ruku-ruku. Angel basalam jo diri ambo. Bakatu apa Angel katikoto iyo apa masuk. Ba rancaan apa kan? Iyo pak ranca anak apa sarupo bana jo bantu ikan lohan. Tapi kan guru diang. Iyo guru pak, tapi kan masih honor. Lamo-lamo kan jadi PNS deang. Bakato hati kecil den katikotu batu juwo kece apa Mansur. Kalau si Angel nanti jadi PNS, tentunya hidup ambo sejahtera. Bangkit juwo ambo dari lembah kemiskinan Hai lata bayang di ambo hidup ambo kasanang. Bakato ambo katiko tuka Pak Mansur. Oke Pak, ambo setuju. Kau ba Angel, lain namo kau balaki jopono itu kato Pak Mansur kanaknya si Angel. Terserah papi saja sih. Kalau oke kecek papi, Angel oke. Itu kato Angel kapado Pak Mansur. Kini tinggal dewa ang pono briefing lawa ang jamaang. Kalau lah sese de amaang capek ang konta aden. Boleh dan persiapkan untuk baralek waang di bulan mungkoy. Kalau sesuai pono bulan besok waang dem paralean. Tapi dengan syarat pono. Apa tuh Pak? Kalau bajade ang menikah jo anak dan si Angel, ayo ndak bisa ang tinggal di rumah Pak Kodo. Apa tuh Pak? Soalnya kamar di rumah ko la panu. Anak apa kan lah banyak pulo tinggal di rumahku. Entah kalau namo ang lalok di dapur. Oh yo ndak bisa do Pak lalok di dapur den. Beko den babaun asok pulo. Kalau ba itu kecewaan pandai-pandai uang nanti mangontrak. Kalau ba itu kece apa aden pulang dahulu lapa. Biar aden mengecek dulu jua mak den. Tapi sebelum aden pulang Pak, aden foto si Angel dulu. Aja Pak sekali foto Pak. Foto bertiga Wak. Foto selfie. Jadilah kalau ba itu kecang pono. Oke siap-siap Pak. Cheese. Oke Pak. Lah siap cando Angel lambo foto. Ambo barangke menuju pulang pas istirahat siang. Sesudah ambo foto Angel ambo pulang iyo ke rumah ambo. Langsung ambo tamu ya ma ambo katiko tu. Oh ya mak danga de amak. Ramba-ramba si kandu dua. Di banda tolong iliakan. Danga de amak sambil duduk iko para lubana ambo katokan iko pantiang bana untuk masa depan den ma.
Dangakan de ama elok-elok mak. Ado pelanggan ambo mak inyo kamadu ambo babini jo anak inyo mak ba ade ama. Iko foto calon minantu ama mak. Mananga kato ambo tadi takaju ama ambo katiko tu. Koi pono danga dewa ang pono. Juapo anak urang kagya makan. Idu awak kini sajo sedang susah pono. Belanjo ang sajo indak lape dewa ang do pono. Tananglah sajo ama. Ado pao ado bati. Ado usao ado rasaki. Aden kalai mana buang mak sakete dari gaji dan karajo de depot aye minum. Kok dibilang mak oi anaknyo apa tu mak? Anak inyo tu iyo guru tapi iyo masih honor mak. Bakato ama ambo katiko tu kalau kare juat tiang ama menurut sajo. Tapi yo waang yo indah amak peralek kando. Indah baang do mak mungkin baralek sabala sajo. Deal kan mak? Deal. Itu kece amak den katiko tu. Langsung ambo telepon apa Mansur. Halo pak? Oke pak. Kece amak den. Bungkus. Bungkus baa kece angko pono. Emangnya anak dah do? Itu kece Pak Mansur. Setuju amak dan makasihnya pak. Oh mau tu? Oke lah pono bulan besok wa angka diparalekkan pono. Amak ambola setuju. Keluarga Angel mbak itu pulang. Ambo mengundurkan diri ke rajo di depot aye minum. Tiba di hari nan dibuek jo tanggal nan ditentukan. Ambo baralek jo Angele. Bakot na ba undang awak? Maleden maundang waang makan waang tu sakula. Indak pulo ado maisi amplop. Beko tisu barale ang bawa pulo pulang ke rumah waang. Kareh mo. Lama nikah Bojo Angel kami lah mulai hidup mandiri. Membina rumah tangga kami hidup mengontrak. Ambo coba buka usaha baru. Membuka barbershop. Maalun lai ado modal ambo tak kumpu wakatutu. Ambo salamo kerajo de depot aye minum. Buka pangke rambu matuane. Pada suatu hari ketika tu tibola surang pelanggan nio memotong rambut ketampe barbershop ambo. Bakato inyo kebake ambo ketika tu. Apa ke rambut cadang? Duduklah dia. Itu kece ambo ketika tu. Inyo lah duduk lambo kare iyo rambut inyo. Inyo lah duduk ambo lah mambiak guntiang. Ambo kare rambut inyo. Pas pulo babunyi telpon ambo ketika tu. Sambil mengecek di telpon ambo kare jo rambut inyo. Kiro takare talingonyo de ambo. Aduh sakit dah. Tak pandai udah kena rambut kau. Maaf dek ambo tadi kurang konsentrasi. Bakato lapa jatuh ke bake ambo ketika tu. Anak jadi kena rambut dah. Berang inyo ke bake ambo matuane. Hai sial bana hari ambo katiko tuwe.
Semenjak peristiwa yang naas itu, pelanggan baber sop ambo lah banyak nalari. Pangke rambui ambo lah mulai sepi. Pokok tamakan ambo lah bangkrut. Kontrak indah tabayi, usaha pangke ambo ditutui. Tapaso ambo menganggur. Setahun ambo sajak menikah jo Angel. Dape anak surang laki-laki, ambo agi namanya Dodi, panggilan inyo iyo codoy. Semakin hari idui bertambah susah jua. Idui kami nomaden. Tuh nomaden. Bau angko. Nomaden tuh hidup kami berpindah-pindah. Banyak piti mak penuh tuh. Bukan dek banyak piti. Kami pindah kontrakan karano indak tabaya kontrakan. Kami acok diusir de orang punya kontrakan. Nan Angel tarui menjadi guru honor juo. Tahun batuka musim baganti. Ala 10 tahun Angel menjadi guru honor. Akhirnya Angel lolos jadi PNS. Ndak tangguh sananya hati. Ambola tabayang hidup kasanang. Tapi apa nanta jadi meleset dari yo perkiraan. Semenjak Angel jadi PNS, inyo lah berubah iyo drastis. Antio sabanta pai ke salon, setiap sore inyo senam zumba. Ambo tinggal mengasuh anak saja, kok dilarang inyo berang-berang. Mangga udah larang dari ikut senam. Dan ikut senam supaya body dah rancak lah jalan udah. Itu kece Angel ketika tuh kabake ambo. Mancale Angel ikut latihan senam zumba. Taraga pulo ambo nio ikut fitness supaya paruh dan sispek. Tiba ale pinggang den lah sakit. Piti den ndak ada pulo. Si Angel nak namu magi dan piti. Semanja Angel menerima gaji sertifikasi 100 gaji 3 balik. Lah banyak Angel berubah. Tio sabanta Angel meminta cerai. Dan pada suatu hari ketika tu inyo pai meninggalkan rumah. Inyo kapai ke rumah ranggai inyo. Inyo bawa anak ambo si codoy. Bakato Angel ketika tu. Dah untuk sementara kini wak pisarannya dulu dah. Itu kece Angel. Aden kamu urus surat cerai. Apa pisah saya wak lain? Barangke Angel ke rumah renggaiknya. Tinggal ambo surang saja. Sampai hati kau Angel. Habis manis sempah kau buang. Kau bagaikan kacang lupa kulitnya. Dia kan apa no? Itu nang kelama uang saja. Kawan-kawan tapi waang musuh dalam selimut. Dialah dan melompek saja. Angel, selamat tinggal. Jangan penuh. Sakit badan dena. Terlompek sebagai karya nak kira. Dan sangko jadi yang mati.